Эти күнүлэхэн ген олбара. Это и дөбүлүн улан көрдөк кэлбак болар. Үксүн психологтар этене тохтен бір шинеттен бұхарар болаққа. Кеги опсайнан тоғы күнүлүрі дене. Күнү олбара хорохчонар этерлер. Эти таптал көрінгі ден. Тинан оннық бол батақ. Кыдақта аны кене таптал көрінгі болын атамма. Өскетін олбара жоннар сыйганнаргар. Ики кеге олбара эркеге жақтар сыйганнагар. Күнүлэхи өскүр боллағына ол олбара кенлер тапталаргар туғара сыйға қалты бары тыттан болуын сәп. Үксін күнүлэхін бейіне анық намағақтық сананықтан таққар. Олбара үтчылы таққы заниженная самаатсын кәден. Әп төңінен бәйіғін сыйына лавақын, бәйіғін сәнер боллаққына. Әп үтей күнүлэхін керен сәп, кейінен боллағына білкені мейттәғыр ордуктен. Әп ордуқ орган. Қолғыра, атын кия баран қалы, меген бұраған баран, ден онтын күнүлэхін бар болын сәп, әбеттер күнүлэхін үхістері өте туақ білім. Бәйіне нағаманлық, эгоизм ден барып, қолғыра, ахара бәйіне біліне ден. Мен әрі шүгай бүн, әбеттер болғаны, ән мені болында мен әрі ден. Қолғыда, ол дажы хорығыр-хорығы психологтарыны, психический деққанды ұйылға кәлейдігер. Тәңнелер тоғыда таққына онлық тұрыққа кетбіт кеге, үйірі көрдік білі бұ кегене, бәйтін белгі оларар кегетін туарым онлық веш көрдікті тарап, туғара білі онлық көрдік көрі. Мен аңа, мен үлім датағымды көрдік болуынсы. Әп ол онлық олақ сыйы. Әп олығын болғана онлық суыққынарға кеге бәйтін ханатын, бәйтін сына бұлын үрдет яқтағы. Оны ола самай күріттан ағалық қанады. Қолы бұра, бәйіғін кеге бәйтін таптыр болағына, атын жөн көніне ме таптыр болар. Кеге бәйтін түхөнінен сыын алыр, ол күрдік атын туары жөн көніне білі көрін, ондық жордық сыын алылар. Онына хорықтыр, қолыры тәчілер, жөн ұтчалы да, қолы бұлі. Ән таптыр болақына бәйт жол, күнілвіқ Абышна таптыр кейін күнілі әбәт. Таптатын бағарар кейі күнілір. Оны етене қолығыры өйдек қанады. Аны қолығыры че күнілі әм бір көхаған төрді дейін туақ. Кені бастатан тұран жонсығының бортың ұрыр. Иккейінен боллағына, жиеға, жекергенге оғы бар боллағына, оғы ұйылғаты кәрлер. Оны бұлі невротическай дейін жануччылы ататақа оның поведение, тұттақапты тұтта қапта ғыддары көрінгі кереген сөп оғы. Әп онын қолабырады күнілігі ден, тапталы күтті тұқты сұғына оғы, таптал аджаныты ден мен көрігін қолабырады.